Jajaran Ditreskrimum bersama Satreskrim Satuan Wilayah Lingkup Polda Kalimantan Selatan mengamankan 140 begal kendaraan bermotor. Ratusan tersangka ini dalam aksinya melakukan berbagai modus operasi berbeda nang kaya membongkar atau merusak kunci kontak kendaraan roda dua dengan kunci liter T atau benda keras lainnya. Jajaran Ditreskrimum bersama Satreskrim Satuan Wilayah Lingkup Polda Kalsel mengamankan 140 begal kendaraan bermotor. Ratusan tersangka tersebut diamankan selawas 12 hari operasi Jalan Intan 2019, yaitu mulai 21 Juni hingga 2 Juli 2019. Kapolda Kalsel Irjen Pol Yazid Tanani wayah jumpa media, baisukan Kamis 4 Juli 2019 mamadahakan, dari 140 tersangka, 66 urang merupakan target operasi, sisanya 74 urang non target operasi. Menurut Yazid Fanani, ratusan tersangka ini dalam aksinya melakukan berbagai modus operasi berbeda nang kaya membongkar atau merusak kunci kontak kendaraan roda dua dengan kunci liter T atau benda keras lainnya. Selain itu, ada nang beraksi menyuntan sepeda motor di halaman masjid di waktu sholat subuh. Ada pula dengan modus operasi membeli atau menerima gadai sepeda motor nang kada dilengkapi surat-surat atau dokumen nang sah. Kemudian dibuatkan dokumen palsu untuk dijual kembali. Untuk pembuatan dokumen palsu berupa STNK seharga 1,5 juta untuk kendaraan roda dua wan 7,5 juta untuk kendaraan roda empat. Yazid Fanani meminta warga untuk lebih berhati-hati wan menambah kunci tambahan jua jangan parkir sembarangan. Warga jua dihimbau untuk lebih berhati-hati wayah membeli kendaraan bekas wan memeriksa surat-surat atau dokumen aslinya. Apabila masyarakat ingin memiliki kendaraan, cek betul kendaraan itu apa juga, apakah administrasi surat-surat yang mendukung keberadaan kendaraan bermotor itu benar-benar asli atau yang dipalsukan. Mengungkap beberapa barang bukti kendaraan roda dua dan kendaraan roda empat. Silakan nanti warga atau masyarakat Banua yang pernah merasa kehilangan kendaraan mengecek barang bukti itu dengan membawa dokumen, surat-surat untuk kita segera kembalikan kepada Dalam kesempatan ini diserahkan jua barang bukti roda empat milik korban nang sempat hilang. Lain kali hati-hati ya, Bu, ya. Ini kita kembalikan. Ini benar ya mobilnya ya. Dicek dulu, benar nggak? Hah? Ada tambahannya nggak? Ya. Rena, salah seorang pemilik usaha rental mobil, wayah ditakuni Prima TV memadahakan, ada sebanyak enam unit mobil nang disewakannya hilang sejak Desember 2018. Namun ada lima nang sudah kembali. Pelaku awalnya berpura-pura sebagai penyewa, tapi wayah masa sewanya berakhir, mobil nang disewakan kada kembali. Ternyata mobilnya, ujar Rena, digadaikan oleh pelaku ke urang lain. Rena pun sangat berterima kasih kepada jajaran kepolisian karena telah berhasil mengungkap kasus ini. Ya, saya merasa senang dan terima kasih kepada Kapolda dan seluruh jajaran polisi karena telah membantu mengamankan mobil saya. Kronis kehilangannya gimana, Bu? Kronologisnya gimana, Bu, waktu ceritanya? Saya kan rentalan mobil, terus ada orang yang merental, digadaikan, Pak. Sudah berapa lama, Bu? Sempat berapa lama hilangnya? Dari Desember. Desember. Sampai? Ketemunya bulan 5 tadi, Mei. Dalam jumpa media ini, selain menghadirkan bubuhan tersangka, jua diperlihatkan barang bukti sepeda motor hasil kejahatan sebanyak 207 unit wan 12 unit roda empat.